Shangla banda do jangmai ho Akashvani Kohima. Do ji gu ga in ngau ho budi go sanjang lamdan khangda. Tauna pengalang wibau L Jangsomba. Shangla kong nyungalang hai wida. Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome Vidoshi shongai bu health care shanga September jawe ngau ga jawan Vidoshi health card ipula budago langai. Sorkar dan go single simplified banking application form hoba digital integration Bhavishya e-HRMS manga ipugai hoba Chairman Public Undertaking Imkong L Imjenai Kohima multi level car parking kawan banya dangan gibu ho samjala hogai. Tau ngalang bandoi hai wida. Advisor School Education si SCERT Dr. Kekhrielhoulie Yhome Vidoshi shongai bu health care shanga September jawe ngau ga jawan Vidoshi health card ipujung haula budago laugai. Dr. Yhome met Kohima Nagaland Sorkar School gabu Vidoshi shongla Meritorious Award kubu lamdan Directorate of School Education dan go hoilet ba janyugai. Hawai state district bandawa Sorkar School shong je ngau gunai du khujin du gu kya khanai lanyu lanbau mai gai laube le lanjung laugu kibu shanga gai janyugai. Hoba machongai Vidoshi Sorkar School a vigo gibu habu ho shali khonsak bu danong Sorkar School do le vila hauda dogo tambu gibu habu bandau tambu jakshela langai. Hawai School Education Department dan go education system ho mai bua upgrade kamlabu hoba Vidoshi VC do ko mai bau kuku kibu shanga gai janyugai. Dr. Yhome lanyu lanbau dan dogai Vidoshi yua thangyu thangbau jena nauna je digu le vishang kawan ho mai bua jungai jung haulagai langai. Principal Director, Directorate of School Education, Tawa Silen Gay, ho award kubu lamdan ko 2043 Sorkar School a vigo gibu Vidoshi mang gang dila hoba mang gon le ven don labu shanga nyek jau phon khang bu je dago janyugai. Sorkar danggo met pensioners shong shanga single simplified pension application form hoba digital integration Bhavishya e-HRMS lawan ipugai. Ho Minister of State, Ministry of Personnel, Public Grievances si Pension, Dr. Jitendra Singh ai hambu delia video conference tango ipugai. Ho ipu lamdana Dr. Singh ai single simplified pension application form si digital integration Bhavishya e-HRMS manga pensioners shanga chungai chung haulaba. Secretary, Department of Personnel si Training, Vivek Joshi, pension form ku ho kukten pension process kamla shanga form je ong kaplat labu togo langai. Secretary Pension V Srinivas ai integration Bhavishya e-HRMS ho GV gua pensionable leslang lai hauda habu bandau track kamla thik labu hoba pensioners tanla SMS si email dan gogai shanga shapu kujung haulabu togo langai. Chairman hoba Committee on Public Undertaking Imkong L Imjenai Kohima multi-level car parking kawan banya dangan phon gibu laubau hangbu Medical Directorate si hangbu anesthesia dangan phon gibu do met samjala hogai. Imkong yua committee member Hekani Jakhalu, Dr. Nisisato Miro, Sitrong QC, Nagaland Legislative Assembly Secretariat kabu lubu officials yon pechan lego samjala hawan ki. Ho jalawa committee dan shong Chief Executive Officer's Office, Kohima Smart City Development Limited Office laubau Department of Municipal Affairs mangagi hogai samjala hogai. Press release a Nagaland Legislative Assembly Secretariat dan go multi-level car parking hangbu Medical Directorate a dangan gibu jam ngau thanan gibu ho shanga nam shong 35 lakh aban kya khanai gainong 53 phola thik labu hoba dogan 37 gaman kya dogo langai. Hoba multi-level car parking hangbu anesthesia dangan gibu ho jam nyat thanan ki khanai nam shong 253 lakh aban ki hoba khanai gainong 54 phola thik labu hoba dogan 2 lakh dangan kya dogo gai langai. State sorkar dan go project ho shanga nyaksinam apu tegu thiksimen hapo tangkhaman gi hoba committee Kohima City Center si Kohima Local Ground laubau Kohima Smart City Development Men Limited tanko tangko kibu hokai, taubu October engsi November a ipchung haula budako ngidikai. Atako habunga langho News on AIR app si AIR News Kohima YouTube channel akai han tingela tiklaba. Chief Minister Neiphiu Rio ai electricity management a communization ho dongde chagat chan doko lagai. Hawai power sector ho tanko revenue maisho akubu department jeki hoba bo wi gwa revenue loss kamjung hobu namdat crore 530 ayan loss kambu gya doko langai. Chief Minister ai jabung yat Assembly a power sector reforms awa janyu ba tat bu thunang hanai wan la nyasak bu ho phejan ayong mangsa ko higo gya hoba state a revenue konga sat bu ho sang konga communitize yai bu tanko revenue phangdo yang ko gya doko gai langai. Hawai, Central Sorkar tanko prepaid meter ho pandawa songa chinjung haula chantat bu kon gya doko gai ngidigai. State Cabinet tanko smart metering coverage, revamped distribution sector scheme action plan manga chaujung haula approve kaman ki. Chief Minister ai smart metering ho phejan sangau implement kambu tanko department a dok yu buje kilabu hoba CSOs, GPSC Board Chairman tanko chaujung haula langai. Department of Nagaland Fire si Emergency Service tanko Fire Station South Kohima manga Fire Safety si Prevention Exercise lawan Akashvani Kohima exercise lamdan hoilat kai. Ho exercise ko mangde khonsak tushat jamsibung choksi maksi shanga van ho line nyat tijung haula hoba langgai lai khaman jung haula habi shanga awareness kukai. Ho jalawa office si staff pandawai phejan leko safety measure shanga titlapu haban ki. Ho lamdan shanga team ho ASI TC Senkudoi Angkami lain jungan case fire si fire extinguish habu lai jungala habu pando shanga ngidibu kukai. TC Senkudoi fire fighting drill si langaya ja angbau degu jungaila practical application shanga yuan kongnyuk ngidibu kukai. Sambaubu edition organic king chilli Naga mircha lam 2024 ho Kohima district manga gibu Sihama sanga September jawe laga holachung haulabu doko Kohima media dango langai. Organizing committee gabu member ai ho lamgo 2022 a hangjap yangbau labu laubau Naga chilli doko munga laugu gibu ho Sihama sanga gen ungan go gibu shanga holachung haugu ki hoba bo wigwa Sihama sanga Land of King Chilli doko laugo sanggabu yua sek mobu si community members ligo tang jaman duloi bu sek ka longbu hongjap yangbau laubo munga king chilli doko laubo ho chagan digo yako lam holachung haugu gibu shanga langai. Dona bunga lang han soko haudida atako kong nyunga lang han maida. Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome Vidoshi shongai bu health care shanga September jawe 5 ga jan Vidoshi health card ipujung haula budako langai. Sorkar dango single simplified pension application form hoba digital integration Bhavishya eHRMS manga ipugai hoba Chairman Public Undertaking Imkong L Imchen ai Kohima multi level car parking kawan banya tangan gibudo samjala haugai. Tauna pe ngalang titambaya tau ho jia dan lulu tanggo jisi jalau bu titlaba.